Дьэ, мин сэрии ветерана буоларым быһыытынан Кыайыы 75 сыла туоларынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бу бырааһынньыгы иллээ-иллээ буоллун диэн тураммыт атаарыахпытын наада. Онон мин бука барыгытыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бу бырааһынньыгы атаарар атаарыахтара диэн эрэнэбин. Күндү нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ, ытык-мааны ветераннарым, эһигини бука барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыам ыйын тоҕус күнэ дойдубут хас биирдии олохтоохторугар дириҥ өйдөбүллээх ытык күн буолар. Бу күн биһиги кыайыылаах көлүөнэҕэ дириҥ махталбытын биллэрэммит, кинилэргэ Үлгүрүйбэт санааларыгар уонна Ийэ дойдуларыгар тапталларын иһин, эйэлээх олоҕу уһансыбыттарыгар биһиги сүгүрүйэбит. Бу уоттаах кыргыһыыга биһиги биир дойдулаахтарбыт, уопсайа 69 эдэркээн буойуттар, Ийэ сири өстөөхтөн босхолуур туһугар олохторун толук уурбуттара. Олортон 26 эдэркээн уолаттар сырдык тыыннарын биэрбиттэрэ. Төрөөбүт төрүт буордарын түөрдэн байыас кыайыы көтөллөөх төннүбүттэрэ. Фронтан тэйиччи ыраах тыылга хаалбыт саха норуота килбиэннээх кыайыыны уһансыбыттара. Бу аан дойду историятыгар улахан сабыдыаллаах, ыар сүтүктээх уонна өрөгөй кыайыылаах Улуу Кыайыы суолтата хаһан даҕаны өлбөөдүйбэтин, дьон-норуот өйүгэр-санаатыгар ытык өйдөбүл буолан барыбытын сомоҕолуур. Ыам ыйын тоҕус күнүн Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын, бука бары ыччаттара, кинилэр ааттарын үйэтитэн өссө биирдэ түмсүөххэ, сырдык холобур буолуохха. Убаастабыллаах Майаҕас олохтоохторо, ытыктабыллаах Петр Васильевич уонна ветераннар! Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник түмсүү норуот айымньытын киинин аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт эһиэхэ ыраас халлааны, чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу! Убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, чуолаан сэрии ветерана Бурцев Петр Васильевич, тыыл ветераннара, сэрии оҕолоро, сэрии тулаайахтара, эһигитин барыгытын Василий Андреевич Протодьяконов-Кулантай аатынан Майаҕас Саттар оскуолатын свет коллективын, тех үлэһиттэрин, үөрэнээччилэр ааттарыттан итиитии истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн көрсө биир оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилээхтик үлэлээн, үөрэнэн көрүстүлэр. Биһи ытык дьоммут бу эйэлээх халлааны аҕалбыттарыгар, тыылга дьаныардаахтык үлэлээбиттэригэр махтанабыт, сүгүрүйэбит уонна Элбэх өрүттээх бу үйэтитии үлэтигэр үлэлэр бара тураллар уонна инникитин даҕаны бара туруохтара дии саныыбын. Юбилейнай күнүнэн баҕарыам этэ барыгытыгар туйгун доруобуйаны бу ыарыыга ылларбакка нус-хас олоҕу, эйэлээх халлааны туругурдун Улуу Кыайыы 75 сыла! Харах уулаах сэриини хайа сүрэх уйуоҕай? Хааннаах хабыр киирсиини ханнык киһи умнуоҕай? Умнубаттар эһээлэр, умнубаттар эбээлэр. Сэрии суола сүппэт-оспот, сүрэх бааһа уостубат Номох буолан, сэһэн буолан, олох устун бара турдун Хоһоон буолан, ырыа буолан үйэлэргэ сүппэтин Улуу Кыайыы буойуннарын сырдык ыраас мөссүөннэрэ. Көҥүл олох боотурдарын өлбөөдүйбэт ааттара. Улуу Кыайыы параадыгар бары тэҥҥэ тахсабыт. Кыһыл былаах анныгар бары кэккэнэн хаамабыт. Көҥүл халлаан анныгар ырыа-тойук дьиэрэйэр. Кыайбыт норуот аатыгар күүстээх салют ньиргийэр. Үтүө күнүнэн Хоро нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ветераммыт Петр Васильевич. Эһигини Улуу Кыайыы 75 сылынан кыра тэрилтэлэр ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ саха алмааһыны, кытаанах доруобуйаны, ыраас халлааны, дьиэ кэргэҥҥитигэр или-эйэни. Ийэ дойду чиэһин, кыайыы көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Ийэ дойду чиэһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Сир киинэ Москва куоракка Кыайыыбыт салюта ньиргийэр, сибэкки дьөрбөтүн халлааҥҥа айхаллыы ыһыллар түгэннэр. Тыастар кыыс наймыттан аан дойду үөрүүнэн долгуйар, ол тахсар саҥа күн уотуттан таптаммыт дьон аймах уһуктар. День Победы! День Победы!